Selamat malam dan selamat berjumpa. Kami dari Sanggar Seni Lenong Betawi Sinar Cempaka akan membawa sebuah cerita yang berjudul yaitu Warisan Membawa Bencana. Cerita ini disutradarai langsung oleh Bapak Iwan Sunarya, dimainkan dari kru Lenong Betawi Sinar Cempaka. Kami dari atas panggung mohon diucapkan pintu maaf yang sebesar-besarnya apabila ada persamaan nama dari kru kami atau penonton. Kami mohon dibuka pintu maaf yang sebesar-besarnya. Marilah saksikan Sanggar Lenong Betawi datang membawa sebuah cerita yang berjudul Warisan Membawa Bencana. Selamat menyaksikan. Yang disebut Bedor alias Masruk baru keluar dari rumahnya. Baik ini hari sebelum sampai kawan, angin tangan bodeng kepala selamat. Am. Gua Am, gedor Am. Kagak salah, kenapa dah lu? Nih, rumah gua ada apa? Begini Am, Nih, duduk, duduk. Gua seorang kawan Nih, menanyakan masalah pekerjaan. Maksud lu kerjaan. Ya, yang seperti dulu. Begini, lu jangan lama di rumah tetangga gua. Ya, Maksud lu? Jangan kopi, saudara. Oh, jadi sampet saudara gua. Maksud lu gitu. Kapan waktu? Ini aja. Ayo. Silakan ah. Mandor Marta yang disebut mencoba adalah kurang kegoblokan. Sebelum pada kawan datang ke rumah, baik kemarin apa jadinya? Tunggu Mandor Marta, baik siapa yang tahu? Ini rumahnya. Rumahnya. Gua pengen tahu dulu. Udah lu tes aja. Bang. Ah, Ceritain. Begini, Pak. Kedatangan saya ke rumah si Muka. Nah, Nanyakan masalah pekerjaan. Masalah pekerjaan. 1 bulan, 2 bulan gua tungguin lo orang. Oh, rupanya klub. Tuh. Tadi gua lagi cerita, lu nyaut nyaut. Burhan, Ya, Pak. Bicara sama gue itu. Itu juga saya udah bicara. Siapa gua? Burhan, Ya, lu siapa nama lu? Saya ke rumah Burhan. Nah, Kata Burhan, gua nggak bisa mutusin kalau punya saudara yang paling tua. Oh, gua. Iya. Dor, Burhan. Ya, Gua punya gambaran. Mas apa? Daerah Kulon, daerah Cengkareng, Oprok dan sekitarnya. Banyak orang-orang kaya di situ. Siapapun yang ada di situ, lu ambil uangnya. Paham? Ah, nyari duit. Ya, Kalau kita punya dapat duit, lu beli motor dari Prima. Motor. Ah, Iya, bener. Gua belum punya HP. siap. Buset. Itu mah HP apaan? HP apa kan? Gua punya HP. Duduk, gua mau serius. Lu tahu pasar Cikupa? Ya. Ya, saya tahu, Pak. Jayanti, Tahu, Cikandek, tahu. Termasuk wilayah gua. Mandor Marta di situ terkenal gua orang. Ah, sampai daerah Tanjung Priok, Kampung Pandan, sebagainya. Gunung Sahari, gua punya nama Mandor Marta terkenal. Paham lu? Paham. Ini waktu. Lu langkah daerah Kulon, lu cari orang kaya di mana banyak, lu ambil hartanya. Tapi ingat, jangan lu bunuh orang. Pantang buat gua ada pembunuhan, tau? Ini kita dikasih pekerjaan. Berat-berat enteng. Tidak. Lu boleh ambil hartanya sesuka hati lu. Orangnya Tetap hidup. Gua nggak mau kerjaan gua dibikin dengan darah. kalau tiap tahun bagaimana, Pak? Itu terserah lo. Yang penting jangan ada korban. Paham? Ah, kita seorang Jawa. Apabila ngelawan, Eh, tidak urusan. Kita butuh hartanya, bukan butuh manusianya. Paham? Kapan waktu? Ini waktu tinggal di rumah tangga gua. Nanti tunggu di Simpang 3, daerah Jayanti, gua samper lu. Paham? Nah, Saya kagak mau lewat. Oh, lewat atas. Saya mau lewat atas. Gua pengen tahu. Saya malu kalau lewat bawah. Biar cepat sampai. Lama saya ke sampai. Gua pengen tahu. Ini disebut anak buah gua. Woi. Oh. Waduh, bener-bener ya. Saya maklum, namanya orang puluhan tahun di hidup dalam penjara. Apa ya? Nggak kelihatan. Ya ilah, nasib janda ya begini. Ini anak dua, meskipun anak dua, tapi lain bapak. Yang satu mah anak saya baik, yang kecil, yang gede ini ya ampun ngabisin amat ya rasanya. Jaya, Janda kok. Hah? Janda. Janda, tong, ya ilah, bang, ada kali, tong, ya Tuhanku, coba itu bang anak saya. Oh, sholat. Anak saya mah bang rajin ibadahnya bang. Tong, salah tong. Ya Allah tong. Ngapain? Mak udah tua, sholatnya di situ, kenapa bawa di sini? Gak boleh. Ya Tuhan. Aku tidak. Nah, itu pindah dari mana kamu di situ taruhnya? Oh di sini mah ya. Iya, sholat coba. Kalian ini mah bener nih. Mau aja nih ya. Iya aja nih. Di depan saya kan. ya. Oke. Ini bener nih mak. Benar, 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 benar. Ya Allah. Tong. Nih, nih, pegang. Ya gimana mak? Iya. Ya nih. Mak. Lah aku gelar di situ nggak mau main tiduran di sini. Udah pindah dia. Ya. Ini biar jadi keluarga yang ini ya yang daglak bener. Tong. Ya. Mak sakit. Mak sakit. Sakit. Lah namanya senang amat tong. Ih mak. Ah, enteng nangis. Badan mak sampai kurus begitu tong. Kurus. Mak lagi nggak doyan nasi. Mak kurus mak kurus. Gak doyan makan enggak? Ah, sama kan juga gak doyan nasi mak. Ontong doyannya. Kudu. Gantong gak doyan nasi mak, kamu ontong. 3 hari mah gak ketemu nasi. Mak, Apa? kita disuruh bayar SPP mak. Hah? SPP. Apa? Penonton? Tahu SPP? Untuk dicekolaan SPP mak, berbayar mak. Jangan dong. Di sini mah nggak boleh dong. Kasihan takut basah gara-gara emak ya. Ya nggak boleh. Kenal. Tong. Daripada ntar abang pulang malam-malam kita hibur aja nyetelin CD. Iya mak. Ya, boleh. Boleh. Bang, nyetelin CD boleh bang? Berisik. Boleh, tapi jangan ini ya. Ya. Ya kita hibur yuk. Ya enak mak. Belum. Ini dia si jali-jali. Sayangi saya, lagu yang enak sekali. Ini dia si jali-jali. Sayangi saya, Rendang. Enak bener ya. Gua pulang pada nyetel musik, pada VCD. Kenapa emang? Gua hancurin dia gua tuh. Abang, Enak bener lo. abang, Jadi kayak abang-abangan lo. Orang mah kalau gua pulang nasi udah sedia. Nasi air udah kagak ada. Lu ngapain aja? Toh. Jangan suka begitu sama saudara mah. Udah biarin. Eh, Buset, kita lu kalau lagi gua ajarin jangan suka ketawa. Sama ade jangan suka begitu, kenapa emang? Jangan belain anak begitu mulu, Mak. Ini entong anak emak, ini juga anak emak. Emang kenapa? Anak Emak yang aja senang berantem. bela-belain mulu. Udah biarin, biarin. Emang. Orang mah kalau anak lagi keluar nih, begitu pulang ada nasi, ada lauk. Jangan kosong dong begono. Enak bener nyanyi-nyanyi. Sekarang mau masak apa? Kan lu yang habis keluar. Banda segitu banyaknya, tanah segitu lebarnya habis. Habis dong si Jaya itu makan. Yang gua jual sendiri. Kalau gua makan sendiri boleh aja. Ini apa mulanya? Ini gua udah ditungguin sama teman-teman ini. Mau ngapain? Ada duit. Udah gak punya duit lagi tuh. Jangan pakai alasan giliran si Jaya sekolah aku tadi mau dengerin ada. Kan tau juga udah sekolah udah tinggi. Mama gak pilih kasih sama anak. Kurang aja lu. Ih, berisik bener Malu. lagi. Ntar dulu, ntar dulu. Malu bener gua punya adik kayak bagusan lu. Ya emang udah begini adanya mau diapain? Udah entong kenapa emang marah-marah kenapa? Mau minta duit, lu tungguin. Kan kemarin entong udah habis jual motor. Kalau nggak punya duit, sertifikat mau kemana? Mau jual di rumah? Mak jadi kasih mak, konten slot dia minta mak. Apa kata? Selot apa selot? Hah? Ya jadi bisain. Motor 3 habis sama lu. Rumah Noh, satu dia habis. jual motor mah. Emang entong jual motor? Enggak, Bilang, iya bilang lu, bilang lu. Bilang lu yang jual. enggak bang. Lu yang jual, gua gamparin lu. Iya, dah. Enggak. Enggak. Nah, Udah, begini udah. apa? Begini apa? Ya. Udah sekarang mah jangan pada marah-marah. Udah, selot mau kemari. Ini jual. Surat apaan? Rumah jual. Nggak ada. Ntar si Jaya saya bikinin sepetak mah. Berdua mau kemari. Ini jatah emak sama si Jaya. Jatah lu yang samping udah habis. Jangan mungkin yang itu. Sekarang saya tanya, mana ini surat yang keluar? Enggak ada. Jaya, Apa bang? Udah biarin jangan ada. surat rumah bapak lu mana sih? Enggak ada. Buruan. Ini sudah diasing mau. Mana surat? Mana pak? Mana sini? Hah? Nggak ada. Jadi ini mau apa sih? Hah? Kalau jangan semua jangan pilih kasih. Timbang surat, timbang rumah, dibikinin kecuali dibikinin. Gua makan dulu. Hah? duit? Keluar. Lagi mau duit? Nangis tinggal mana? Mana duit kalian itu? Keluar. Gua minta boleh sama teman-teman gua yang dari tadi. Jangan banyak dikasih bang. Keluar. Gua balik. Mama aja lu ya. Hah? Makin ini makin kurang aja. Ah. Eh. Tinggal di rumah, kecuali mau begini. Hah? Gua minta duit, nggak ada. Lu kasih, emang duit segitu lu kagak kasih. Dan lu mau kan duit gua sedikit. Jadi apa lu? Ya udah, kalau yang sertifikat nggak ada, gua bagi duit sekarang. Ayo duluan. Lama bener lu. Duit tinggal goceng-goceng ya bang. Lu mau duit? Hah? Keluar. Dari lu. Lu berani amat. Bentar.